Хе-хе-хе! Добия си нови погодък. Да, ти пио. И ще кажа да се са двояти му кучи на камино, знаеш. Пъти му камино, пъти му мало хода. Знаеш, имаме наши две кучи. Аз знам, ама има да научим сум добре како да игра сквош. Само не играм сквош. Максебо, значи някой я пише песмица и радим посъл. Ама защо? Значи я то стално радим. Макс Лебо, не слушаш ме! То ти е най-гора идея да се ти бориш от тих грубияна! А туди ту мора съм. Те ли у твом кревету? Знам, знам, али знам да с мене чини да ово ни е лакше. Ние тебе лакше, па знам, али морамо, значи... Ало хоче да научимо господина Тресла, значи нечу више да се разправям. И окей ти е. Значи нечу почети да играм сквош. То е най-горе идея с тобо да се тиш бориш за мно. Сега ти е све готово. Све ти е забранило и нема ништа. Ништа нема. А защо? Иначе имам яко травму от тога. Коју травму ти имаш? Само престани да ти то кажеш. Знал сам, али лоша идеја ти се баве. А не мојам да играм у сквош. Мојам да играм, значи не мојам да играм у футбол, кошарку и још нешто. Значи не одеђујем. Али трепио, видиш да не играм ни један спорт. Ali molim te, Maksebo, bavim se sportom. To je loša ideja da se ti baviš. Znači, sad neću početi igrati skoš. Ja! Majmune smrdljivi. Ti mi kažeš jednu reč da idemo skoš. Maksebo, zašto javiš Lipija da je zaigra skoš? Mislim, daj, koga briga? Ne, Arturitu. Znači, skoš je tek početak. Zamisli, znači, tek je u klubu. Znači, želi da se ti pio učelim. Ali može da se učelim u klub bez igranja skoša. A zašto? Znači, ali neće, znači neće imati zašto, ali kada se je učlanio sa sport, znači treba će nam teren za igranje, a klub ima teren. Laku noć! 12 sati kasnije. A, dobro jutro. Dobro jutro. Kje, te ti pio? Mora da je on ustao i spavao. Moramo da nađemo njega. Ti pio, ide i malo igraj se i gledaj crtani boj. Hej, ti pio, da li si ovde? A znao sam da sam već, znao sam da si već tu. Znači, imaš posla. Vidimo se. Do you even know which way you're going? You're always getting lost. Čekaj, ha, vratio sam se. Okej, da vidimo šta se tebi desilo. Sad, mojamo da te učinim u skvoš. Kakav skvoš? Ima i to zene. Idemo. Kako to misliš, idemo na skvoš? Idemo na skvoš. Ne, bukvalno ništa nije meni jasno. Idemo skoro zajedno, jipi. Jipi. Maksebo, to je loša ideja. Nikada se nećemo vratiti u klub. Ali molim te, neka idem sad u taj skoš. Ne. Ali moramo da te naučim. Okej. Ima smisla. Okej.
Znači, ne mogu da kažem ni jednih reči. E tako, imamo šanse da mi kažemo to. Hoćeš da se učlanim u klub? Hoćeš da se učlanim u klub? Hoćeš da se učlanim u klub? Kate, boli vas! O! Spremni ste nove dukserice za skoš. Wow! Maksebo, to je suviše nemoguće. Nećemo igrati skoš. Ali molim te, moramo da igramo skoš zajedno. Znači, ja ću prvi sam da igram. Ne, ne može. Samo uđi, uđi. Evo, ja ću da se igra s tobom. Okej. Okay. Penal, penal, sad je time out. Jej, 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 time out za moje. Dobro se umori, Maksebo. Tu je. Maksebo, više nikad neću igrati s tobom. Okej je? Dobro. Znači, više nikad neću da se igram s tobom. I tačka. A zašto? Ja to stalno radim. Monte, ja se jako bavim s tobom. To je loša ideja da se mi bavimo, a ti si najbolji u skošu. Znači, nećemo više igrati skoš. Ovo je suviše nemoguće da se igra. Da, znam da je ovo loša ideja, da neću, nikad više neću da se igram. I tačka. Zbog toga ćeš da lepo ideš kod Lama Sua i gotovo. Samo nema više. To ćemo razgovarati, znači, ići ćemo tu u čekaonicu da čekamo tu Lama Sua. Ne, ja ne bi u čekaonicu. Ja bi samo malo igrao sa Lama Suom. Da, to je loša ideja. Nikad više nemoj da se igraš sa Lama Suom i tako neki short momente. Hoću malo da ga govicam, da ga malo prankujem. Haha. Malo trskanjac. Koga ćeš da trsneš? Pa mogu, pa imam svoj pištolj i mogu da ga gađam. Koga da gađaš? Pa onog lika što me stalno gleda. Ustavi taj pištolj, majmune jedan. Majmune jedan smrdljivi. Zašto? Molite mi reci zašto. A moram da se igram, ona mi je najbolja prijateljica. A kako, brate, znaš da je ovo najgora ideja da ga ti golicaš sa mnom? Ali ne, ali moram da ga prankujem, da ga iskosim vodom. Ne, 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 Lama Su će se naljutiti ovog dana.
Лама Сутта. Да. А, хочешь за ми плясти, да свербиш мою глобаню? Е, вот и сад. А! Ти си най-голи лик на свету. Иди в чекалницу, иди сади в чекалницу. Макчелебо, хочеш ли плясати? Моляш да идеш в чекалницу. Избаси ти да изпуче. Извини, извини. Мамо, сега се врати му. И ти, значи ти упорно кажеш, да не ти ме дигай мъскош. Значи сега ме да се врати му от ту глупо чекалницу, да чекам от тог психолога. Не, не, Монте, само не! Не, не желам да чуем ни едно реч, Монте. А туди той е мой приятел. Никъд, значи никъд више не мой... Значи никак вече не може да отлетиш да идем с коши тачка. Значи вече никак не че аз играм с тобо. Ай, молим те, нека гледам Blu-ray. Не, мърдаш ли чакалницу, да чекаш психолога. А защо? Зато що ще бити яко бесна. Седи. Йой, кад би я чекал ту яко младу даму. Јој, човече, јер свеће таму голи, свећан рођен да макс лебо. Јер ово неки најгори крај за мог пријателја, значи више никад неће. За моје свеће дна, свеће, како сам ја оно рекао, свеће дане, тако сам ја рекао. То јако дуго траје. Не могу да верем. Де је она? Мораш да га чекаш. А да, знао сам. Да мора, значи мора да чекам лама слово, па ће ме онда гњечити. Да. Хо, зашто? Значи ја би престао да ово радим. Зашто ми је носина тако велика на слово? Окей, баш не, само чекай ту и сам мисли.